Papañca koriyato korina koriyato punappunaṃ, puññañca koriyato koriyato punappunanti. Namo triratnaya. Ecche amar ei porolokgoto gyati upasok upasika Sujala Changma ebong Mongol Chandra Changmar paralokik sodgoti totha poroparor sukhomoy jibon, mongolmoy jibon kamonar lokkho uddishye ei mohoti songhodanan ayojon gora oye. Haje ei mohoti songhodanot sorboprothome Triratnor proti soto sohosro bondona janei ebong punyokhetro bhikkhu songhor proti punyomoy obhinondon ragei, jara iyot ayojon gojjon, jara tarar attiyo sojon, ebong jara tumi iyot jogdan guri moha punyo ongso bhagidar or, kamona guri bekkunor mono aja Buddho dokke guri puron obar punyo phol lab ok. Sade sade hamona gurim ecche bohu bojor oleyo, mone hoi hoyek bojor oye Sujala dai mara jeyon de henyan. Bohu bojor oleyo tarar siyo kusol kormo, kusol dhormor punyor probhabe othoba tar puo saba ji jara agon ebong attiyo sojon agon, totkale jemon sarombore dan dhormo guri do, eibabe bojor bojor kimba maje moddhe seibabe tarar uddishye punyo kormo sompadon guri duor. To ei punyo hetute punyo rasi tarar sei sroto dharai ei punyo pene pei tarar jabotiyo kusol kormo, kusol dhormo susomriddhite sribriddhi ok. Okusol kormo, okusol dhormo jodi thei thai, se somosto okusol kormo, okusol dhormor hetu Bhogoban Buddho pohiyamana pohiyati, pohiyan guri felle, hoi guri felle. Seibhabei okusol kormo, okusol dhormo hetu somuhogun kamona guri dongor. Tararo hoyo. To ja hok, mo hoda noi, Buddho hoda. Papañca koriyato na koriyato puno punoṃ. Kono karon bosoto kono byakti ekbar pap kormo gora gele, jahate se pap kormoan ar ditiyobar noi para, seibhabe Buddho uddakto ahobban gojje. Sebabe soseton theba, sojak theba, sotorko theba. Tarpor Bhogoban Buddho abar hoyede, puññañca koriyato koriyato puno punoṃ. Punyo kormo ekbar sompadon gora gele, sendoi sontusto oi no thiyo, sendoi mon attotripti oi no thiyo, sendoi monor udgar guri guri bana no thiyo. Sei punyo haman abar bar bar, bar bar goranai olode uttom. Se babotte Bhogoban Buddho tar dhormo onusari gunore te sebabe sikke di jeye. Sei jug jugantore ami tar dhormo onusari oinei oi, ecche hoyek hajar bojjor por ami bekkune Buddhor onusari ijebe Buddho dhormo grohonkari olong noi ki? Tahole Bhogoban Buddho je upodesh poramorso, punyo kormo bar bar puno puno gorana usit bilinei hor. Senottei mui ottonto sadhubad janangor ei upasika, upasok, tarar upasika boi ta ma bap ar ta goro manuccho, ei je tar sor suri obakke ai se ijebe noi ni? Te hi nange? Tongli Harbari ibe upasika bo nangan. Upasoko nangan hi nang? Hiro Changma. Tahole tara je eibhabei tarar motamoti hoda subo mongolakankir je uddesye maje moddhe eibabe puno puno je punyo kormo sompadon gotton, sei harone mui ottento antorikbhabe sadhubad janangor, hamona gorong tarar bap mar sor sorir ashirbad anirban kal porjonto tarar mada ugure borsito orthat tara prapto odo. Toi bhante, ami pap kormo hitte puno puno no guribette hoye Buddho. Buddho hotte tar dayok dayika, tar follower unore, ta dhormo jara onusilon goron sigunore hotte, Gabbhamhi udakaṃ yanti nirayaṃ pāpikammanto, saggaṃ sugatiṃ yanti parinibbanti anāsavāti. Manuj jokkon porjonto asobo khoy goron guri no paribak, khoy guri no paribak, todokkon porjonto bobot ja puribo ba jonmot ja puribo. Gabbhamhi udakaṃ yanti, orthat bobot, gorbot jonmo dharon gora puribo, protisombi jonmo dharon gora puribo. Jonmo, Bhogoban Buddhor jonmo gobesonat serbabe sottogon jonmo dharon goron. Ek olode jorayus ba junis, dui olode ondos ba dimbos, tin olode setos, jigun mane sek sekele utponno on, ar ekko olode upopatik. Tahole ei sottogunor somporke Bhogoban Buddho ottento sundor bhabe hoye, jara iye gabbhamhi udakaṃ yanti, jokkon porjonto trishna ba asokti hoi guri no paribong, todokkon porjonto amattun ekkanotun suto ole aro ekkanotun jonmo dharon gora puribo goi. Toi nirayaṃ pāpikammanto, jara pap kormo guribak, okusol achoron guribak, hino achoron guribak, te obodro achoron guribak, mane oniyontrito jibon japon guribak, sigune hoide toledi jebak, nirayaṃ pāpikammanto. Saggaṃ sugatiṃ yanti, jara kusol kormo, kusol dhormo, bhodro dhormo jara achoron guribak, abar bhante hudu pelegoi bhodro dhormo. Ei je borjonor proti shraddha, bhokti, sonman, gourob, sotkar, seba pujo, manyo gonyo gorana, borjonor proti soda sorbodai tarar proti ei je ekkan sonmansil, shraddhasilotar, tara bole ei bhodro bebohar, thik onurup bhabe sigon jonor proti sneho, doya, dakkinyo ontorottun se beboharani se babotte goronai olode Bhogoban Buddho sebhabei bhodro dhormo mane kusol dhormo, kusol achoron hoda hoye. Se dhormo sedokke kusol kormo goronde, punyo kormo goronde, bana bana je dan gurile punyo kormo siyan noi. Dan gurile siyan do punyo kormo, siyan ekkebare obetto. Thik onurup bhabe kayo achoron susri, bakko achoron susri, mono achoron susri, gomonai olode uttom, sobse sebhabe Bhogoban Buddho hoye. Se babotte kayo achorone, bakko achorone, mone achorone jodi ami borjonor proti shraddha prodorshon guri, sei olode sedonokke adiye, gombe budonge, je saggaṃ sugatiṃ yanti, jara kusol kormo, kusol dhormo guribak, tara se sorgo sugoti lab guribak. Ami hobor pei sorgo jara jonmo dharon goron, Chotur Maharajik sorgot debogon, Jam sorgo debogon, tarpor Tusito sorgo debogon, Troyotingso debogon, tarpor Nirmanoti debogon, Poronimmito Bosoboti debogon, ei je somosto sorgogani jigun utponno ondoi, sigun sotti sotti punyo phole utponno ondoi di. Te pabo phole do ar sigun utponno odakkoi noi. Te ebong tara idu, ei tara olakke upopadik jonmo, orthat apna apni utponno on tara idu. Te sobse unnoto olode upopadik jonmogan oi unnoto on. Te senotte Bhogoban Buddho ei saggaṃ sugatiṃ yanti parinibbanti anāsavā, jara trishnare mukto oyon, asobo khoy gyan lab gojjon, tara idu porinibban ba nibban lab guri pajjon. Te jak, sei harone ei je dego ebel, sei harone Bhogoban Buddho hotte ei, mane ei dhoronor papañca kariyato na kariyato puno puno, hono karon bojoto pap kormo jodi gora jai, hono karon bojoto, bhul bojoto, ogyan bojoto, ojante jodi pap kormo gora jai, se jahate mane puno puno no gorana. Ta jehetu pap kormo phol bhoyonkor, te mane ekkan pap kormo golle onek onek sibe dirghomeyadi bhog gora pore. Abar punyo hormo yo ekkan gurile sibeyo dirghomedi guri onek onek jonmo bhog gora pore. Udahoron sorup, Bhogoban Buddho jebhabe pap kormor pholadi ami judi ekkana guri udahoron tuli tanei, bottoman jibonor judi udahoron tani di oi, jemon mone goro ami judi ikko hattolaj lagei di oi, ikko hattol bijittun ikko hattolaj to, se ikko hattolaj laganar por ami hi bana ikko hattol pei, na ki motane bojore bojore 20, 30, 40, 50 hattol pei? Pei de noi? Tahole hokko phol der, lageye de bana ikko biji, kintu phol dette bojor bojor phol der. Te mone ikko narihul gara, ikko lagelonge narihul gaj, sibe bojor bojor phol der, der na no der? Der, ekko do no der, balukko bokko der. Thik ei hormo phol senne de. Tui motamoti ekbar pap gurile, sibeyo bohu jonmo tattun se pappan bhog gora poribo. Ar ek jonmo punyo gurile, ekkan bohu jonmo se punyo phol pebo. Te senotte olode Bhogoban Buddho hotte punyo kormobo bej goro, pap kormobo joto paro hoi goro. Te pore bhante seno udahoron hi? Jemon dego, Bhogoban Buddhor jatoko kahini judi ami sei di oi, Bhogoban Buddho jatoko kahini dega jai, Brahmadotto rajotto amolot Bhogoban Buddho ekbar sagol jonmo loyegoi, bodhisotto obostai. Mane, iye, sagol jonmo loyegoi. To ei sagol jonmo loyegoi de se odit jonmo hormo phol te. Ek somoy se age jonmot, te motamoti onek ago jonmot, ek somoy te brahmonini oi, mane brahmon murite sei jagojoggo pujagari ikko iye elode ai, oyegoi. To jagojoggo pujagari oni oi, se otit jonme te ek polla motamoti hoda, seibabe ekko se jagojoggo bhokto pujari oyegoi. Se somoy teyo motamoti hoda poribaro mongolottei, poribaro kolyanottei, hitottei, sugottei, eibabe pujo dibatte jeinei jei ikko ekbar sagol dali dibo. Te sei sagollo dali dinar sei pabo phol bhog guri olode 500 jonmo te dali hebegi. Orthat sirochchat guri guri, sirochchat guri tattun mora pocche. Jedin last jonmo, sekkene ebe se jonmot te sagol ecchegoi, sedinne se brahmonye motan tare sedinne sagol jagojoggo pujo dali dibekkoi. Te sedinne ta huji, ecche hoide mor, se ecche hoide mui mukti pem. Te jene jei jokke nejar senade siyet sagollo ajer hedek hedek. To oi sagollo hedek hedek ajer. Te ute do amadi baj ekka ukko pare buji. Jemon pali eni eni to amadi bajo moton. Toi brahmonye jibe habibogoi tara sinde gorette kire? A sagollo hi ajer huji oye. Te selogoi. Abar haner sagolloi. Ma ai a sagollo hitte haner. Tar por te holo sagollo loi. Accha bile mui dukki dukki, tui ajile hittei, tui hanile hittei. Sini hi? Te ute te hotte bodhisotto uttor dette, mui acchonge ecche hoide mor pap mukto. Ecche hoide mor hormo mukto ombe. Hormo mukto ki otite ekbar hoide sagol dali dinedi hoide mui 500 jonmo, 699 jonmo sirochchat olo, mottun mora pore sengeri nei. Aro e jonmot ibe olode mane 500 jonmo. Ecche mui hoide hormo mukto. Siye mui ar hoide sirochchat oi mottun mora no poribo. Senotte te huji, motamoti te hub huji. Te mane sittun mukto oi jebe, te ajongotte mor monor porom anondo upolobdhi rongotte, hoite ar mui bujjong hormo phol, se harone mui ajongotte. Te hanor hittei, hoide hanongotte ole thoitte, tara hub sip purer. Bile hi more sip purer? Haron tui je ecche more haibi, aro tui hoide 500 jonmo modokke hoide sirochchat hormo guri guri otto mora puribogoi. Aje e si hoide tore sip purinei hanongotte. O, sotti naki? Ekko bicches jar ek hotta, bicches no jar aro ek hotta. Orthat bicches jang no jang sanye oye di ai. Kiri oni oidi, e sagol oni sok geni obode, ebabe bujil. Accha, thik age, hoide mui tore obo dilung, mui tore ecche, tahole hoide mui tore ar hoide dali no dim boi. No haim boi ebabe. Te hotte na, na hotte, iye, brahmon, iye, mane iye. Tui no habile hoide mor hormo phol age, mor hoide ecche hoide sirochchat nei, mor hormo hoide ecche je hono prokar mor sirochchat nei hoide mottun mora puribo. Oi naki? Na, ta sang sale hotte mui tore honna sirochchat goregi. Tar por te hi gocche? Se sagollore sere hottedi mane gera dinedi ekkan jagat iridi hoide mui tore mukto dilung, iridung. Tui jinni mone hoi sini jagoi ja. Tore hoide hono jone no aibe. Mui tore oboy dilung. To sirochchat no obo. Na hoide mor obo. Tui se tak tole. Ute se age. Te hi oye? Sagollo sotte sotte ekko gaj elo, se gajo hai jiyegoi. Gajo hai jeinei jei, se dekke dekke hakkone birat agajon meg sak oye. Meg sak udi se modene deba parak pelei, ekku deba parage sire ek hotta, matala ek hotta. Tokhon oi utar mon hao, oi de nai de hormo phol. Eibabe motamoti oda otit jonmor hormo phol. Sei hormo pholot sei ta mukti, se hoite, sei mane iye boi jibe dali der, pujo degoi, jagojoggo pujo degoi, se hoite sibeyo buji pacche, sibeyo se prani hottattun atte guri sore ecche, bujila? Ei, seibabe hormor phol, eibabe motamoti to Buddho jonmo dharon guri hormo phol sebabe bonna de oye. Thik otit kormo phol thele tattun sebabe mora poribo. Jinissan olode bujile do ebel. Te senotte hormo bo hoi batte dumuro puribo. Mui aro degei dongor tomare hani na tani. Bhogoban Buddho somoy kale ami bekkune hobor pei. Honna Bhogoban Buddho, Buddho janyeri di pare, sanyeri di pare de se sijjobo honna Moglayon. Moglayon mane orohot kina orohot noi? Orohot. Tohole Moglayon mane te motamoti hengeri porinirban lab gocche. Last muhutte ses somoyot dage do adot puri, tattun porinirban ja pocche. Te porinirban jebatte ole dage de ejon, dage de ole hi gore, tare mari bette ejon. Te oye Moglayon bhante motamoti hoda pajra parinei, orthat jomsuri biddi. Te mane lufat guri udo oi jai. Te ar mari no pare, hintu indi moriyo no pare ra. Te jaredi hotte eto kiya more hitte eto motamoti hoda ei dagettune akromon guri bette eto, more hitte dagettune mari bette ejon. Se jene te birat ekkani te hormo phol bijire docche, toga docche. Te hormo phol bijire dine toga dine no dine, o degede otite te ekkan birat guru hormo gocche, bul hormo gocche. Se hormo pholan 500 jonmoteyo seri nei, mane bok guri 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 ejotte tar hormon lega agede se honne no parede olode dage do adot puri jatte mora porede. Ui bodhisotto jemon se mane siroccha doi mora pore, etaro mora porede dage adot puri mora pore. Bile hi degilo de henne boro ogujol kormo gojje, boro pap kormo gojje, se boro ogujol kormo, boro pap kormo otit jonme te ek somoy hi elo, songsar dhormo grohon gurinei guri, te tar jara dibe bonilak, ta bondore durot bodi, te mane iye duri elo, te tar loge bap magun thedak. Te bap magun lakke tar ekka buro oyon jogon, han oyon ondo. Ondo bap mare palon gorana. Bah. Toi ondo bap ma unore te hi gore, palon gore. Orthat te hi holo, ta buro manuj, han manuj, tara paikhana pojrap, nana bidot somossat pori jeyonde buro oinei oi. Te ta mokkoyo motamoti hoda hodogar pare, gotte gotte pegatte oye, se seba sushrusa gotte gotte se obosta oi jeyegoi. Hi ta sor surire seba sushrusa guribo na puo saba unore ta rokka guribo naki poribaro ham guribo. Eibabe motamoti tar osojjo oi jiyegoi ta mokkorai. Te ta mokko hoide, "Pholona bap," hoide, "ekkan ham gor na." Hoide, "Gai gai tui to dud heyon na, na to bap ma ai income heyon na, ba nahi gai tai tui to ma dud heyocche?" To hoide, "To bonno idu," hoide, "iye gor na," hoide, "ta hoyek maj palok, sidu," hoide, "bare degoi." Poramorso dette mane ta mokkoi. Te ei sanye hote hote, iyanye gore mane, te hoide, "A tumi diyo je dibe bon, tomar je motamoti ta bap ma palana daitto gai ton na, to iyuno iyu age. Te otoba sen ole iyanye pali no palle, tu bari di no palle, mari fela goi ja." Eba boitte gune uri, ta mokkoi nitto mane sanye gotto ai, birokto gotto. Te icche hoi, helle hoi, pocchu hoi, degette hoi do, teyo mane dukko pai. Te hi golo, ta mokko hoda duri duri, oi, mare fele modi asidi gole yo je mo bonno durot palele palele no palele. Te hi gollo, te jodi sidu bene bone jodi yo di oi, beye bone te hi gojje te yo. Hoide ma, hoide baba, ei ecche to bohut din olo, bohut bojor olo. Hoide tumi hono je gorot ekka bere bagoni. Hoide sidu hoyek maj thei pariba, ei je tomare sebak, ei iye gune guri. Te etaro rajiyo laga sebak hoi di ai. Motamoti to tara se iye guribe. Te sen gurinei guri, te bek juguli jagalani. Hintu te mone mone plan nejiyede, hudu jot oi dingi hile bonei, oba putre ro nei, jonosunyo jagat jokke jebogoi, sekke ta bappore, ta mabore dagiccha jate mari felebo. Te sen jene jei, sei re iyot jene jei, jogon sidu lungegoi, ta haman suru guri feleye. Hoide, oi durot jene jei motamoti hoi, te hai ure ure hoi, "O ba," hoide, "O ma," hoide, "dage, dage, dage," decchene. Tar por te, "Au put," hoide, "tumi jo, jo." Tar por te dage saje ene ei dum dam, dum dam ta bap ma gunore maregi. "O put, hudu gele tui, ja, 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 baba, batto ulo, ja, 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 ami jane moribong." Mojje ini mugur han tun mane sen goron. Phat guri te genu den, "O ma," te sindi orotte ikkunu. Motton, tobuyo po saba mongol hamona gotton. Oi noi? Eibabe birat abegot udi gelo goi. "Ma, mui iyen hi ham gorongotte?" Te dhaba, "O ba, o ma, maf gojjo more. Hono dagen noi, mui hoide idukki idukki diye." Te ta mokko hoda durine duri, sei mane okusol kormobo sompadon gojje goi. Tar porte ta bap ma gunore firi ani feleye. Te firi ani felenei ei je guru hormo, pitrir matrir mane attulona hormobo guru hormo onar por, sei bhabe Sariputro, sorry, Moglayone motamoti ta jonmo jonmantore motamoti dagi adot no porile te mori no pare. Ta dagi adot pori anyway, anyhow, dagi adot pori tatte mora poribo, sibe olode tar mane ekkere create gocche hormo hombi ai. Te sei bhabe motamoti hoda hi holo, te Te ei Bhogoban Buddho somoykale 1800 orohot, orohot onar poro tattun dage do adot pori nibban gora pocche, ang hocche somoyor moddhe dage do adot pori tattun pori nibban gora pocche, sibot otit jonmo hormo phol. Thik onurup bhabe dego, hono hono manuj ojo onek dharmik, hon motamoti hoto dharmik olo, song dido, tel bale do, ei dido, sei dido, sade sade motamoti dam gurinei guri, tar mane se hormo phollo, tar motamoti do se hotte seri more goi. Jemon recently ek bhabona kendrot bhabona o gocche, bhabona onusilon gocche ek upasika. Recently ei bojoror ghotona moddhe hombi ai. Tumi te bhabona gocche hi hore icche motamoti tarar, te hi oye? Bhabona senne ode bana ekdin bagi agede, bhabona ses obode. Se poredi te motamoti ode ma bhante mui jemboi, mui ar bhabona no gurim. Motamoti hoda tara di maje bhabona gora ecchon, te udi ade jeye. Ami khub rage baite chesta gocche, rage rag no mane udi ade jei, daba daba jei, gorot jeye, bikke ai sai. Nadi mocche goi. Clear? Hodan buccho? Bikkene mocche goi de, pakkene no, duri loi ole pakkene more oi, eta bikkene mocche goi. Ikko upasika. Toi sibe olode thik eibabe tar 1800 bhabona gocche. Prai 10 dinya bhabona, tot moddhe 10 dinottun ekdin bage thele prai 9 din ba 8 din moton bhabona golle de noi na? Hittun udi jiye de. Te haron ta moronan senne de, ta hetubo senne de. Te togrup bhabe, eibabe kono manuj jodi motamoti se hari nadi moron de oi, ba ei se guri moron de oi, bujibo de se jinissan tar otit jonmor elo. Te sigun mane hitte moron, udahoron sorup degei dong, hoito sebabe jodi pakkene moron de oi, rosi duri moron de oi, mone goro ei je jollattan, jollattunor hamani do seba boitte mane jibe mrittudondo prapto asami, sibere mane phaji dina. Te se hormo phol se bhog guribo na no ebo? Tahole ami degilong otit jonme sebabe ei hormo phol bhog gora pore. Te ja hok, senottei se hormobo hoi guri dibattei ami jothajotho bhabe chesta guribong ba dan dhormo guri sebabe hormo hoi hok, ar jahate se babotte guri no more para. Ei babotte ami jon prarthona guri dibong, kintu tarattuno motamoti oda prochesta lagibo. Se kormo kkhoi guri pare ekmatro iyot darai, je bhabonar darai kormo kkhoi guri pare, bujila? Se kusol kormo hok ar okusol kormo hok, kormor uddesho je bhabonar darai. Se harone hi gorana uchit? Maje moddhe den guri dina uchit. Nijeyo den gorana uchit, oporore den guribatte onusilon gorana uchit. Orthat hitte diyen siyen dego, bojonar sathe sathe mui ekkan jinis diyang tomare, mone holo denot 5 minute bocche goi. Sompurno prathomik porjaye kayo kormo mukto, bakko kormo mukto, mono kormo mukto. Jagot bri bocche goi, denot bocche goi, sathe sathe kormo mukto one no? Te eibabe kormo hene mukto oi sini ekkare deyangotte mui. Otit jonme seni kormo mukto, se jinissan ejegoi. Aja gorong ikkunu se kusol kormo hok ar okusol kormo hok, kintu nirban jebatte ole prathomik porjaye ki kormo hoi gora poribo? Okusol kormo hoi gora poribo. Se porjaye atte kusol kormo hoi jandoi, kusol kormo uddi jandoi. Jehetu iyot to ar mui se bhabona somporke desona diber noi, badi guri bujei dilunge, senotte ei je mone goro tomar ji, toma puo, toma nadin, toma pudin jodi motamoti hoda tarare sneho diye dakkenyo duai di oi, sibeyo kormo do, sibe olode kusol kormo, uddobagiyo kormo. Ar jodi sigun jodi bor bor agoro jogar paro, otoba sigune jodi tomare jogar paron bor bor agoron, otoba tomar jodi borjonore jodi ba ei sei hono go bakko proyog goro, sibe kintu okusol kormo, hinobagiyo kormo, sibe loi toledi jai, ar bole uguredi jai. Toledi jok ar uguredi jok, je hono kormot gele jehetu jonmo age, Buddho jonmo dukku, jonmo ole sen aste guri gradually tar changing obo, poriborton obo. Ei je amar sorirgoto poriborton, akritigoto poriborton, chokkur poriborton, srotor poriborton, grano indriyor poriborton, jibba indriyor poriborton, kayo indriyor poriborton, ojom shoktir poriborton, sei poribortonan hoide jora. Se jorar karone, sini poribortonar karone dukko utponno oine noi. Agedi dole dale degi dung ikko buro oine oi, sokkun ole mane power homi janar karone jora oye, sogo jora oye, se karone ikkunu agedi dole no degong ar, se karone dukko otte noi. Te thik todrup bhabe agedi jengeri ojom shokti guri pattung, ikku samanyo heleyo, dogon ele hebar mone hoi mangsogan dan nei, ei galottun u galot, ei galottun u galot par guri garai, sabi no pare hot guri gillong, hangotte bolo batte, hintu ojom no oine olode mottun dai sendiri dairi, tar jai bel dukko ar buk gurna, hanar pore pekke deye. Tahole ei je jorar karone ei Bhogoban Buddho jora dukko hoye, oni noi? Se sarare made moddhe oi je duri gelo bedi, bedi to agei, sene je jonmo dukko, jora dukko, bedi dukko, moron dukko. Ei se dukkottun mukti pebatte Bhogoban Buddho dhormogan, tarpor te mukti. Tarpor hi olode? Mukti nini gobesona gocche de, hengeri mukti pa jai. Te jai hok, senotte olode ei somosto jinissettun mukto obatte ekmatro upai olode kormo mukti. Se kusol kormo hok ar okusol kormo hok, kormo mukti. Kormo mukti guribatte ekmatro olode dhyan, ba somadhi. Se dhyan somadhi mui tomare badi guri degei dongotte, bojonar sathe sathe sompurno kayo kormo mukto thai, sompurno bakko kormo mukto thai, mono bidire sende haje manye dega no jai. Jodi Buddho nirdeshan usilon gora jai de oi, sekke mono kormo mukti thai. Karon Bhogoban Buddho hotte comprehend sampajano upajanati. Somprogga gyan nei jan. Hi janim? Nam rup janim. Nam rup janibatte jene hono kormo nei, ar bana dega na, hel guri thana, boi thana. Tahole senotte sudu mono kormo nei ar. Tahole ebar sindiyo mono kormo mukti, ebabe kormo mukto oi. Jai hok, senotte mui hamona gorim, tomar amar je upasikabo jibe mara jeyon doi, tarar motamoti olode ekjonor olode sor suri, aro ekjonor olode bamma. Senotte ei je sor suri oleyo bamma, bamma oleyo bamma. Igun kintu Bhogoban Buddho hi gojje amare hobor pani? Bammati pita mataro pubbadisati pucchati ti. Dego ebel Bhogoban Buddho Moha Brahma loi tulona gojje. Bamma olakke Moha Brahma sodrish. Te haron sehetu Moha Brahma, Brahma do ami sini sochorachor mone goro agun. Udahoron di ami jodi sohoje duri, agun ei to Brahma otto sobdo bor otto. Kintu sibe ekko jodi ami debo ijebe duri, sibe debo. Ta hok, Brahma jinedi hi gora para jai dego, agun sara manuj soli paron ni? No paron, agun lage. Ar se agun jodi lari no jano betikrom ole, ghor bari puri jeinei nijereyo puri pelai, oi kina noi? Dhongso gore. Ei senotte ei bamma seba boitte Brahma dokke sodrish hoye. Te je harone bammar ashirbad pele pittimi noi, 31 lokbhumi joy guri pare. Ar bammar ashirbad no pele obhisap porile ekebare sej nak sale ja jai. Clear hodagan? Senotte Bhogoban Buddho ottento bammar proti shraddhasil bidai ei jonmodo porjonto te jokke mane songsar tyag guribo, sekke prothom age hattun onumoti loyegoi, age mabottun onumoti loyegoi. Henjan? Te mabottun onumoti lona abar bappottun onumoti loyegoi. Hub rage batte chesta gocchon, te mane dorson gyan dinedi haje tar loge ar iye guri bori no ejon, te mane onumoti di peyon. Te jai hok, sen dego ebel, se bammar je hoto guruttopurno, te jinissan amattun, sen soron guri guri, tara te dan dhormo punyo hormo guribattei, prottek ham nibattei, nije geni oleyo, amattun hi gora poribo, ma iyen gottun hi bujoj, ba iyen gottun hi bujoj, bappottun mabottun jodi poramorso nile, bappoi put sen henjan obo, sana, ontopokke clear bhabe onumoti no dileyo, sana holeyo, tao sen ekkan ashirbad peye moton. Te senotte olode prottekti kamot bammar poramorso ninei, onumoti ninei dumurona olode Bhogoban Buddhor adorso. Se adorse adorsito oinei amar jibon japon gora uchit. Te mui bej bujileyo, hamakkai tare mabore dole dale ekkan bujei dena dorkar age. Ar bamma-une jodi onumodon no don, robo manana dorkar age. Mane bammar robo mani sade sade no oinei, poredi jehetu mui degongotte sen gom. Se poredi te mane ma iyen golle idukke ole bhalo obo, iyen golle bile idukke bhalo oi, mo dristibhongi. Te hotte aja ai put tui jokhon gom degoi, jagoi sen onumoti dibe. Ar sate sate jodi gom degile, ja, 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 put sen umukkan golloi, ebabe onumoti don. Sei harone bammar onumodon, je haman onumoti pene pei, kormo sompadon guribe degibe te sohoje tumi betto no oba kormoanot ba se pholan harap no ebo, gom phol ebo, sen Bhogoban Buddho hotte. Se harone dega jok, sei Bhogoban Buddho tar motamoti hoda ei bammar kormo eibabe hoye. Te se harone Bhogoban Buddho ottento kritoggo, bammar jonmo jonmantoror, bammar iye soron guri ei jonmor, bises gurinei Buddho jonmo hoda hoi, Buddho jonmo bamma soron guri, te jokhon Buddhotto oye, Buddho oye, sekke ta babore, ta mare uddur, iye, ta babore uddur guribatte nittei pitri rejjot podaporon guri dikke diye. Dikke denar moddhe sot jebo hoye Bhogoban Buddho, "Uto jagorito ho," se iyebo hoi jiyegoi. Te jai hok, bapore pitri rejjot ecche, ei je Phalguni Purnimat kintu pitri rejjot ecche de, gedi sombolon gocche gi. Ta bappoi dorson gurinei guri, sot ta pore onagami banei felegi. Ona ei Buddho. Tahole kritoggota sorup ecche. Sudu se noi, 7 din dud heye de tamattun, te sammar kritoggota sorup hudu jeye, te Tusito sorgot jene jei, motamoti hoda tammare dhormo desona degoi. Tammare dhormo desona dinedi sidu tammare onagami banei felegi. Henjan? Tahole thik onurup bhabe ecche sobse gom lager jinissan olode ecche amar ei je tomar amar dibe jara ecche onusilon iye gotton, ekjone gorette tar sor suri, aro ekjone olode tar bamma. Jeno motamoti olode Bhogoban Buddhor se kritoggo dhormo mui hamona gurim, sudu tarar ole noi, prottekti manuj amar jodi babor mar proti sei Bhogoban Buddho adorso kritoggo dhormogan seibabe tai Bhogoban Buddho sangadik kritoggo, se jinissen tai ami kom besi ama buro buri sugi obak, obak ne no obak? buro boyosot suk pebak. Buddho sannye kritoggo. Tar por dego ebel, soduse noi, Bhogoban Buddho. Ei je bodh gaccho gorat te Buddhotto lab gocche, bana se bodh gaccho gorado, sei mane asonanor proti ek sapta mode kritoggo surup olo guri roye. Abar gacchore ringi seyede, sok te bonno gocche guri, ek sapta porjonto mane gacchore ringi sey roye. Ar jot songkromon gocche, sodu sannye uri uri roye. Ei je more idukke banelan, ei kritoggo. Te ja hok, senotte Bhogoban Buddho eibabe, senotte Mahabrahmar moton mohaguno somponno pita mata tuluno gocche, se harone bhikkhugunore nirdesh dede, bap-pore ma-pore judi hono jone paliye no than, tumi judi ek bapor ek putro o, bap ma judi osolon income nei, tahole tumi nijerai pindu saron gurinei guri, tumi sei no hiye, se pindu sarono battun tumi bap ma-un pale paribe. Eibabe ama dhormot motamoti goda Buddhor adorsho nirdesh diye age. Se adorsho mane judi ami bap ma pale di oi, moha punyo obo ne no obo? Buddho nirdeshchan mana olo, Buddho adorshoan palon gora olo, onusilon gora obo. Senotte olode ei je Buddho bap ma palebatte porjonto bhantegunore nirdesh diye. Haje te do paleboi, aro nirdesh diye de bhikkhugunore. Te jak, senotte ei purbo dije bujjoti, bap ma di pita mataro, te oi purbo dije di bujjoti, ebong purbo dik bilette bap ma gunore moten ingit gojje. Purbo dik hi? Samnedi hi thai? Sob siye nomosso byoktigun olakke, puo sabar nomosso byokti olode bap ma. Ebong sei bap ma nomosso byokti, ebong se Bhogoban Buddho se bap ma gunore hiloi tulono gojje, purbo dige dige iya bap ma, sot aro mujungedi rageba, sot aro samnedi rageba. Bap mar ashirbad ninei, bap mar proti shraddha ninei, bap mar proti moda tumi gourob sotkar seba pujo guri kormo sompadon guribe, kormo suru gorogoi, tomar prottekti kormo bodar sino no poribe, bada sristi no obo. Senotte olode bap mar ashirbad ninei dumuro, je hono hamot jeba. Se iyan senotte purbo dije bujjoti oye. Te dego ebel, se iyot abar ei dumuna Ratna Unya Sutror moddhe otte haloi tuluno gojje dego ebel bap magun. Haloi tuluno Ratna Unya Sutrotun mui jen tanongor. Sorirasming me Buddho srestho, Sariputto ca dakkhine, vamangse Moggallane, purate Pittakattapang, pacchime ca Anando, samanta ca Jinasabho, catuddisa lokapala, Inda deva ca brahmano, tesañca anubhavena, dibbasukhang labhantu me ti. Ei iyot pugedi honna hara, honna age hobe. Sorirasmi Buddho srestho, mo sorirot Buddho age, Sariputto ca dakkhine, Sariputro dennedi age. Moggallana ca vame, Moggallana bangedi age. Pittakattapang, pugedi, Pittakattapang, pugedi ole Tripitokko. Bap mabo pugedi, Tripitokko pugedi. Tahole bap mabo loi Tripitokko tulona gojje de, hone hundi tai, sinde guri so ebel. Te se harone Bhogoban Buddhor pita mata iyen motamoti hoda je iye gojje, be sen no hudut ke de, Ratna Unya Sutror moddhe Buddho pita matar guruttogan sot kinchit buje patte se. Abar indi Bhumi Sutror moddhe dego ebel, Sokol loko dhatu mata pitu Buddho rakkhanto gatang. Sokol loko dhatu mata pitu Dhammo rakkhanto gatang. Sokol loko dhatu mata pitu Sangho rakkhanto gatang diti. Dego ebel sokol loko dhatu, jara jorayus othoba jonis othoba ondos prani jonmo dharon guribek, sigunor prottekti manjodu pita mata dhatu thebo na no thebo? Ei sokol loko dhatu hotte Buddho. Haidu thebo. Te sei sottor probhabe Buddho more rokka gotto. Bap mar gune more Buddho rokka guribo de. Dhormor gune more motamoti, bap mar gune dhormo more rokka guribo de. Bap mar gune songho more rokka guribo de. Sokol loko dhatu mata pitu Buddho rakkhanto, Buddho rokka goro. Tahole dega gelo kenne bap mar guruttopurno dik. Te jak, sei harone ei je iyen noi, Bhogoban Buddho Mahakaruna Sutrobot moddhe hi hoye? Filial Piety Sutror moddhe hi hoye? Te Filial Piety Sutror moddhe sot ek somoy Bhogoban Buddho Jetobon Buddho Biharot, Anandore nini benne baire oye poribromonot. Poribromonot bareni oi, te Anando ta pijedi, Buddho samnedi. Eibabe jokhon dibe ar dekke ajju guri sottun punyo dan gorer. Te pijedittun sene se Anando top job oi jiyegoi kire. 31 lok moddhe Buddho sroddha gorde manuj to nei, sotto do nei, prani do nei. Ecche de Buddhore motamoti hoda te sanni gotte degilung. Te Buddho sigun tuli talai aro ekkan jagat ne dibe ar. Te dibe ar nini ikko hala ikko sada. Tar por rageyegoi. Te Anando bojine boji pujor gorette, "Bhante, ecche do mui ekkan acharjo jinis degilung." Bile hi, 31 lokomit sottogon mui no degong je amar mane sasta, Bhogobane je sonman gore de babotte, sroddha gore de babotte, ecche do hi mui siyot sasta sonman gorette degilung. Ho, hoide, Anando, se thik to hodan do thik age. Bhante sigun hi? Te holode, he Anando, sigun otide hoide mo bap ma. Te bap ma tui hene sinile bhante, hengeri sinibo? Ei je dek hoide, ei sada ar ikko age, hala ar ikko age. Ei sada arbo olode mo ma, hoide ei hala arbo olode mo bap. Te bhante tui ei hala arbo bap, hala arbo sada hitte olak? Pijor gorotte. Hoide babo arun, hoide sochorachor, hoide jehetu tara iye sehetu oi, ei hala on, ar mar bo olode mar bugu rokto hajai do, sittun motamoti je mogoj, se mogojor motamoti oda iye soli jai goi. Se harone sigun sada oi jandoi, ar bappo do hono sairi no han, te harone se te tara hala tan. Ei senotte Krishna borno ar sada borno. Te babo ar unolakke morodo ar olode sudu mane je hono manjo morodo ar ekto halo siri borno obak, ar je hono mile ar unolakke sada obak. Iyen olode Tripidogot Filial Piety Sutro onusare. Te daktari pora jene je mui sen pijor gocchongoi, proman gocchongoi. Okay. Tar posot hotte he Anando, hoide babo ar ekka bhari, hoide mar bo ekka hoide patla obo. Karon jehetu bap mar mane iyote tar mattun dud kene he baje, se harone tar patla obo. Iyen olode je dhormot iye guri age. Te dole dale bujei di. Te se bap magun denedi ikko bujinei, bangedi ikko bujinei, jug jugantor se manuj bap pore ma pore sairi loi beralayo, motamoti ode porisod gora no obo tara rin. Eibabe mane sundor guri bujei di. Karon jehetu dego, hotte tomar jibon obosthai, jibon dosai, sotokale bappune magune je tomare bhat hade hade ami agi dei. Bappo mabo bhat harsi, hoyto sigon gurobo mane se dudo pubo, ta akke ba, iye, phun galli honde ai henjan. Te da ba mota dei polona ma ai, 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 sijikko bile motamoti hoda, akke de, akke de, ekkena irok. Te da ba battalo theli dile di, atta doino dagore rijecche, enei, sijikkore durine duri, se ide hoide mui dorong, hoide tui hoide haje de. Gugani ekkere haje de, te tumbai palle di, seni arbar phun do, mu phun do di dai, ei sei guri haje bije guri arai, atta doi de, aro motamoti ta bhat kha bocche gune no baje goi ma boi. Bocche gune bap boi bocche gune, jeno sen je tumbai palle dokke. Othoso ami hono buro ole, mane se bap ma guno guani degile ekka haje di pette, motamoti nak dibiri oto muk kala, ei sei bap ma gune hoto motamoti ar tuccho tacchilo gottong sei, oto je bap mai amare ama gugani tumbai pulo baj pebei, haje haje, ei je Buddho sengeri bonna di. Hoide dego, hoide ei dokke gurinei hoide hono dida nei haje donde, hono dida age ni, tumi do bap ma oiyo. Toma jibogunor se akkunde sigun lokkene ugor hei patton, ugor hei no patton, se obostat je agi donde, se gugani haje dede, hono tomar monot kunta ecche ni? Hono kunta nei. Othoso ikkunu buro boyose judi tumi bap ma uno gu haje dibo de oi, hoto nak dibe di, hoto sok dibe di, hoto muk dibe di, sanni goron na no goron? Goron. Te oto senette ei hotte, ei senotte hoide okritoggo hoide manuchun. Te ei senotte olode ei gyanani, ei gunani amar poguno to amar bortomane pojaban nadi guri du. Se gyanor se guno dhormo hoda hoide na dorkar age ki na nei? Age. Te hintu se jinis nei. Se Filial Piety Sutro porinei ro ma, mui nije nije acharyo oi jiyong. Magun, babogun Buddho bonna dede. Mahakaruna Sutro, Bangla di olode, Ingreji olode Filial Piety Sutro. Bap mar gun je ononto, senotte hoide jonmodayini pita mata, jibo rokkakari pita mata, mohakorunamoyi pita mata, mohasnehomoyi pita mata, danobir pita mata, sot bonna dede sottoi. Hoide ei je mabo babo judi mane mangso bhat dulabo bidire boraloi mangsoan bore feli hoide di. Na, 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 ma hoide mui he, mui he more de. Da ba maboi modane galottun poi pai, ta jibore ta pobore habai ne no habai? Habai. Ei pittimit hotte se Filial Piety Sutro bot. Ekmatro hoide nije no heinei, galottun pobe habi ekmatro hoide honna age, ma boloi bappo, ditiyo jon ar nei. Ei se harone danobir pita mata. Ei Filial Piety Sutro korun, sogo pani pocche mui sebe, jokke pocchong motamoti, ta se sutro bo jokhon pora arambo gojjong, onubad gurine bujjong, o, ibe dokke. Tobe sibe moidu Bangla di ne Ingreji di age. Filial Piety Sutro senotte iyo hodagan hoi dongotte. Kintu Bangla di onubad dile Mahakaruna Sutro oi. Te jai hok, senotte ole moha danobir pita mata. Nije no heinei habe paronne ekmatro bap ma uni. Te mone gore nijo jaga jomin porjonto di donne no, noi ni, sob kichu donne noi ni, posa pare ei. Danobir pita mata, moha mongol akangi pita mata, moha korunamoyi pita mata, moha snehomoyi pita mata. Eibabe jibo rokkakari pita matar proti shraddhashil bhokti porayon ona, senotte olode prottekti pita matar proti ami do 3 bojor di di, Bhogoban Buddho ami bana 3 bojor duk di, na bana 3 bojor mane boya bap ma guno ashirbad to solle di. Ecche bap ma gunor ashirbade hoda hotte sino bap mai sigiyon de. Henjan, ecche ami ei bap ma gune Changmadi jonmo dhoran, Changmadi jonmo dhoran gurinei di amare motamoti hoda bidesi French, iye French icchunotte dide, French hoda holang undo di noi, Japani hotte di Japano hoda holang undo. Kintu ei hodagan hoite ole bhashagan tahole ami Uttoradi sutte bap mattun sikkei. Bap maguno bhashagan sigeyon. Ecche je ami adir Buddho hotte, se adanan honna sigeye? Je bap magune do sigeyon de. Ei je mone goro tijjok praniyo so pudunar por poroi, se ta sogun adi pare para, ho ha guri guri adibar chesta no goron. Thik bap maguniyo dolok di pare de lokkene, adot duri duri adibatte, ekka adibatto, sijikko ekka adibatto. Hoto prochesta adibatte, habudubu helon noi ki? Te hotte se adanano sikke diye bap mattun, bhashagano sikke diye bap mattun, haddo bojjo hette siniyo bap magune han bide ami bap mattun her, tarpor hoda batta hotte je bap mattun, ebong ei bitto sompotti malik oi diyo je bap mar ashirbad, ecche lega porar boro boro degree loye diyo je bap mar ashirbad, bekkani bap mar, oi ki na noi jinissan? Te bap mar Uttoradi sutre sob kichu panar por, aro sei ami bap magunore aro ekkena motamoti hoda bap mar hudu ari jara okritoggo manuj, sigunore se obosta. Te jai hok, senotte ecche tumi bap mar proti amar je upasika boi motamoti otatte, ta bap mar proti mohasongho dan guri dider ebong tar sohodhormini ebong se upasokkoi tar goro manuchchoi tara soror proti motamoti uboye miline mili khub sundor bhabe tar mone sasur sasurittei, sor surittei te ecche songho dan guri der, milebo olode ta bap matte songho dan guri der. Ei loge aro te agonde bap magunore bei bon attiyo sone dagine dagi motade mohapunyo kormo sompadon goror. Ei kormor phol mui hamona guri dim, tomar ei kormo pholot Ma Bosumoti sakki ok, Chandra Surjo sakki dok, Jol Ogni sakki ok, Debogorono sakki oni oi, huji oi, Bhogoban Buddho jebhabe bap mar proti sroddha nibedon guribatte Debo Brahmano huji oyon, sei 31 lokoguno sottogone huji oyon, seibhabe tomaro sibe huji oi, sei debogone sorbokarje, sorbokorme, sorbo obosthai, sorbo somoy tomare sohojogita guri rokka gotto. Ei punyor probhabe je somoy tomar attiyo sojon iyot somobeto oiyo, je somoy tomar borjon agon, se somoy to borjonuniyo tomar ei mohon punyo kormor bhagi oinei oi, tarao motamoti hoda Bhogoban Buddhor ei ononto punyo rasi penei pei Buddho dhormer sayat penei tei tarayo bekkune sugi odok. Porisese hamona guri dongor tomar ecche mohoti songho dan, ekebare Buddho murti dan, te tomar motamoti Ottobiror songho dan, Buddho murti danor darai 37 prokar bodhipokke dhormo gyan labh oi ebong Ostoporiskar songho danor darai noikromo parami puron oi. Eibhabei motamoti tomar mui hamona gurim, tomar se babotte punyo phol bekkuno labh ok.